Дорогие друзья, позвольте представить вашему вниманию шоу агентства «Чародеи». Внимание на экран.